Hai hai wngwi tongo teibo. Lagta ye pagal ho gaya. Over acting करता है साला, ओवर एक्टिंग की औलाद। Subscribe khaina ta pori dur, o phone chaklai thangsu. So hello guys, thumbnail title. अबे साले, जो So hello guys, thumbnail title nugwi norok saimano tini bo topic twi chwng tini roast khainai. Tini kha khoroksa sinalajwkma, morajwkma, dograjwkma ni twi chwng tini roast khainai. Tabuk hwnkhe wansarok bai tongwi chai manjakmani kaisa video viral twi chwng tini roast khainai. Hwnkhe norok jodi video hamjak tongkhe channel no subscribe and like, share, comment. Subscribe khaina ta pori dur, o phone chaklai thangsu. O dhut, sinalajwksa norok amtwi de norokni tongmung. O kwpwl norok amtwi de norok tongmung. Ha? O wansa ni lwi hwnkhe thalik kumun chawi thokjakma hai thokjago. Debbarma ni lwi hwnkhe thalik kumun tei muiya twi chawi phakjakma hai phakjakbai tana. Sinalajwkma no tongmung amtwi de, oh my God. Dhur, sinalajwkma tabuk pura no tongmung nuksuka. Wansa ni lwi no pura guys. Thalik kumun chawi pura thokjak, pura thokjago. O bwrwi rok, o bwrwi dui jon rok pura wansa ni lwi no pura thalik kumun chawi thokjakma hai thokjago. Hwnkhe Debbarma ni lwi no borok thalik kumun twi muiya twi chawi phakjakma hai pura phakta. Aboni bagwi no wansa bai hamjagwi horo tabra khaina phai bwlwk khe mara manjak kha borok bai sala hala thik no tongkha hala. Kule oro bui biruk khai tongjak ang thaini thaitam, kok biya ban saijak kha nwng ano sanai sabo kotulai wngni oro. Hwnkhe guys, chwng thaijing, borok se saijak mo. O. Hwnkhe dino tin phati mai chabo nini ma baba song khe amtwi wngdi hinde phwrwngkha na ha. Dino tin phati mai chabo nini ma baba song phwrwngda kam kaham Debbarma chwla bai rang rang nai kaijak di Debbarma, phiri phara tongmung tong phano chwla kam kaham Debbarma bai kaijak di. Life banchir di nini ma baba song tin phati mai chai no cherai phaiji chai nini bohogo dud ok supung chai no sikla soro twi phaikha na ble. Nono amtwi khe wansani likolo wansai bai hamjak wansai khari thani jani masong phwrwngkha na nang nungyani ekdom, sala. No torkhuri no na torkhuri torkhuri. Abo sila ground gan phaide. O shoot kane mama no mano. Sinalo bungkhang nukho. Aya. So, hello guys. O sinalo ni bungkhang norok nuguni nuguni mankha na guys. O borok ba bui bai phone video khaijak hwnkhe ba tola naikhlai tama ano o manwi ba ang wansano rijak hanse naikhlai tongo nang bwle tebsa mwkhra mwla bungkhang phil phala wng hai. Hai hai wngwi tongo tebo aswk bui bai phone sajak se lachiya khe bungkhang se thik rikhe bono o tin kuna bungkhang. O mayo non bo ang lachi non kisa phano sabo tam ki kiri maro lachi maro kwrwi khe de bua tebsa a tei khoroksa bwle phone bai se kok sajak tei bua. Ekdom emergency call nangwi kok, call phai kok sai tongma hai pua, phone jo thepjak di. Ai sinalajwkma morajwkma khai to. O kwpai koma phano kono khai khe manai yongla hapada yang sikha jak khe mui masa kha ta mui masa khe ma ka phata tai tamsa morajwkma sinalajwkma so. O mayo. Kisa bon bon thani o bahai khe la. Abono, abono. Nukha, nukha. Abono ang video khaina muchungya tongmani. Saimano, ani video bo na hamjakya, kok belai bihi biya sa hwnwi. Mendra jat. Abono ang video khaina muchung tongmani. Sala. Muphungni kunui cameraman. Video amtwi khaya khaya sa tab khaji so. Video khai tabuk. Hello. O video off khaidi. O biha, o biha tongmungno bungkha ang naina muchung le ang tamo sabo nini kunu sa video khaio. Video off khaidi. Then video khai, video khaidi. Hingke koi ko ang rwkha phone phano ka. Video khai thani. Video khai. Thu. O my o. Video khaidi khaidi pura phone se thakmo guys. Guys, aswk char digi bolongo tongmung chamung habwi video khainani haino se chengra ya kho. Please, subscribe khayagwi naidi ang tei video khaya tamo sai rw. Video belai naio, subscribe belai khaya ta baba, kapti khe ta naidi ani video. Aswk wngkha, goodbye.